Ezekiel a lian 29. Egypt siat ding genkholhna. Zedekiah in a uk a kum 10na, a kha 10, a ni 12 ni-in Topa in kei kiangah thu hong gen a, mihing ahi Ezekiel aw, Egypt kumpipa Faro lam nga inla, amah le Egypt gam khempeuh gim a kipiak nading thu genkhol in. Topa Pasian in hih bangin gen hi ci-in Egypt kumpipa kiangah gen in. Gun sungah a om awle lianpi ahi nang Egypt kumpipa aw, kei pen nangma lang ka hi hi. Nile gunpi nangma a-in na gen a, nangma bawlsa in na ngaihsun hi. Na khaguh ah sikkawi ka bulh ding a, na gun sunga om ngasa khempeuh nangma tungah ka belhsak ding hi. Tua ciangin nangma tungah a belh ngasa khempeuh tawh Nile gun sung panin nang kong kaikhia ding hi. Nang le na ngasa khempeuh gamlakah kong pai ding hi. Leilakah na pumpi kiphah ding a, phum lohin hong kikoih ding hi. Ganhingte le vasate an dingin nang kong pia ding hi. Tua ciangin Topa ka hihna thu Egypt mi khempeuh in hong thei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh nang pen Israel mite muan le suan khat na hi ngei a, ahi zongin nang pen a khauh lo pumpeng kung khat bang na hi lel hi. Nangma tungah amaute hong kingap uh ciangin nang na kitan a, amaute sunin na puksak hi. Tu-in Topa Pasian in nang kiangah kong genin ah, namsau tawh mi kong simsak ding a, na mite le na ganhingte thatlum mang ding uh hi. Egypt gam khempeuh a kinusia gamsim tham suak ding a, tua ciangin Topa ka hihna thu na hong thei ding hi. Nangmah in Nile gunpi pen keima a hi a, keima bawlsa hi ci na hih manin nangmah le Nile gunpi langah keimah ka pang hi. Egypt gam khempeuh leilu lam Migdol khuapi panin leitaw lam Sinai khuapi, Ethiopia gamgi dong a kinusia gamkhing ka suaksak ding hi. Na gam sung teng mihing in ahi a, ganhing in ahi zongin sik nawn lo ding hi. Kum 40 sung bangmah om lo ding hi. Leitung gam khempeuh lakah Egypt gam pen a gamkhing penin ka bawl ding hi. Kum 40 sung khuapi sia dang khempeuh sangin a siazaw in Egypt khuapite ka bawl ding hi. Egypt mite galtai-in ka bawl ding a, gam khempeuh le minam dang khempeuh kiangah taisakin ka kithehthangsak ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa Pasian in hih bangin ka ci hi. Kum 40 khit ciangin a kithehthang na minamte lak panin Egypt mite ka kaikhawm kik ding a, amaute piancilna mun Egypt gam khanglam Pathros gamah ka tengsak ding hi. Tua lai-ah kumpi gam gina loin om ding uh a, kumpi gam khempeuh lakah a gina lo pen suak ding uh a, minam dang kuamah uk zo nawn lo ding uh hi. A gina lo mahmahin bawl ding ka hih manin amau deih bangin minam dang khat beek tasak zo lo ding uh hi. Israel mite in muan le suanin amaute nei kik ngei nawn lo ding uh hi. Egypt-te a tuahsiat ciangin a suangkhial kha ahih lamtak uh Israel mite in a phawk ding uh hi. Tua ciangin Topa Pasian ka hihna thu Israel mite in hong thei ding uh hi, hong ci hi. Zedekiah in a uk a kum 27 kum, a kha masa a ni masa ni-in Topa in kei kiangah thu hong gen a, mihing ahi Ezekiel aw, Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in Tyre khuapi sim hi. A galkapte nakpi takin hanciamsak lua ahih manin a sam nangawn uh pulh mangin a liangkote uh a sa nangawn lengkhia mang a, ahi zongin tua bangin amau gim thaman-in kumpipa le a galkapte in bangmah phattuamna ngah lo uh hi. Tua ahi ciangin Topa Pasian ahi keimah in hih bangin thu kong gen hi. Tu-in Tyre khuapi a simna hangin Babylon kumpipa Nebuchadnezzar tungah Egypt gam ka pia ding hi. Amah in Egypt gam luhin a nate uh sut ding a, galkapte thaman dingin Egypt-te neihsa khempeuh puakhia mang ding hi. A galkapte in keima adingin na hong sepsak uh ahih manin ama hong nasepsak ka thuhna-in ama tungah Egypt gam a pia ka hi hi. Topa Pasian ahi keimah in hih thu ka gen khin hi. Hih thu hong tun ciangin Israel mite a thahat minamin ka bawl kik ding a, mi khempeuh zak nading munah nang thu kong gensak ding hi. Tua ciangin Topa ka hihna thu amaute in hong thei ding uh hi, hong ci hi.